Сийлахь долчу Къуръан чохь боху Дала: «كل نفس ذائقة الموت». Массо а сено, массо а Дала кхоьллина долуш чохь са долчу хӀумано валар Ӏовшар ма ду боху. Валар догӀур ма ду цунна. «إنما توفون أجوركم يوم القيامة». Баккъала АллахӀ Дала къематдийнахь хӀоранна цо яьккхина йолуш йолу цуьнан ял кхачор ма ю. «فمن زحزح عن النار», амма нагахь санна иза АллахӀ Дала жоьжахатин цӀарах и хьалхаваккхахь, и ялсамани чу вахийтахь, «فقد فاز», баккъала иза толам хилларг ма ву. «وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور». ХӀара дуьнен чохь вай йоккхуш йолуш йолу хан, и цхьа кӀеззиг йолуш йолу, дӀаер йолуш йолу марзо ма ю боху хӀара дуьнен чохь вай йоккхуш ерг. Ва пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن القبر أول منازل الآخرة». Баккъала каша вай дуьххьарлера хӀусам ма ю, хӀокху дуьнен дахарера вай дӀакхелхича, вай кхочур дерг, вай хан йоккхур йолуш йолу хан ма ю иза. Вай барзахехь синош хан йоккхур йолуш йолу хан ю иза боху. Нагахь санна оцу каш чохь цуьнга хоттур долуш долу цуьнан барт-хаттар, нагахь санна и цунах хьалха валахь, и цунна атта и хилахь, цул тӀаьхьа догӀур долуш долу хаттарш атта хир ма ду цунна. Нагахь санна оцу каш чохь цо йоккхур йолуш йолу хан цунна лур долуш долу хаттарш, нагахь санна уьш цунна и чекх ца волуш, уьш цунна дазлахь, цул тӀаьхьа догӀурш цул а хала хир ма ду цунна боху. Вай тахана ойла йича, веллачу стаг, оцу каш чохь волуш волу стаг, стенна хӀумане сатуьйсуш хир ву те? Шен дуьнен чохь дисина долуш долу даьхнин ойла еш хир вуй те иза? Шен бух бисина болуш болу шен доьзалш уьш хӀун деш бу те бохуш ойла еш хир вуй те иза? Нагахь санна АллахӀ Дала и ялсамане ваха хьакъ долуш, и дикане кхаьчна волуш волу стаг валахь, оцу ялсаманин чуьра хазаллеш, оцу ялсаманин чуьра паргӀатонехь хир ма ву и стаг. Амма нагахь санна ша АллахӀана Ӏеса волуш и хиллехь, цунна ойла хӀун ойла хир ю? Муьлхачу Ӏамал хир яра те сан, кхин цхьа кӀеззиг сов муха вер вара те со? Оцу дуьнен чохь цо ша йитина йолуш йолу Ӏамал, ша ца деш долу дитина, шегара йиллина йолу ледарлонашна и оцу хӀуманна ойла еш, оцу гаттонгахь волуш волуш волу стага цунна ойла хӀун хир яра цунна? ХӀун дина ша цхьа кӀеззиг паргӀат вер вара те? Ял мичара хир яра те шуна бохуш, сатийсар хир дара цунна. Стаг ваьлла дӀаваьллинчул тӀаьхьа цунна пайдехь дерг хӀун ду те? Муьлха пайда балур бара те? Муьлха пайда цунна дӀакхочуш бара те аьлла вай бийча? Уггар хьалхара стаг веллачул тӀаьхьа, цунна тӀаьхьа нагахь санна дуьненан хӀуманна рицкъ цунна цхьана хьакъ долуш цхьана тӀаьхьа дӀадала дезаш сом цунна и бен дацахь, АллахӀ Дала и дуьненан рицкъ бахьана долуш, и нехан хьакъ бахьана долуш, и ялсамане ваха хьакъ долуш цо валахь, АллахӀ Дала тӀаьхьатоттар ма ву и боху. Оцу ялсамани чу ца вогӀуш латтор ма ву иза, и нехан хьакъ цо дӀадаллалц боху. Цундела уггар хьалха стагана вай дийр дерг, хӀокху дуьнен чохь цхьана дена цунна дӀадала дезаш дисина долу сом бен кӀезиг дара и аьлла доцуш, и дӀадала дезаш хьакъ долуш валахь, катоьхна цунна и ахча, цунна декхар дӀадалар. ШолгӀаниг садакъатун Ӏалал маййити. Вай тахана далуш дерг хӀун дара аьлча, оцу велла волуш волу стагана тӀера сагӀина хӀума ялар. Я РасулаллахӀ, ша цӀахь воцуш шен нана дӀакхелхина шен. Оцу шен нанна тӀера ша сагӀина хӀума елча, оцу шен нанна ял кхочур йий те цунах дӀа аьлчахь, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхочур ю хьуна аьлла-кх цунна. Вай оцу пайхамар сахьабичо аьлла-кх: «Я РасулаллахӀ, шен беш ю шен тӀехь дича хурмаш кхиош йолу. И шен беш шен ненан тӀера сагӀина дӀа ма елла ша мискачу нахана», аьлла, сагӀина елира цо и боху. Анас ибн Малик, Дела реза хуьлда цунна, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо олуш хезара шена аьлла: «إنك لتصدق عن ميتك بصدقة فيجيء بها ملك من الملائكة في أطباق من النور». Нагахь санна ахь, вай пайхамар аьлла-кх, нагахь санна ахь цхьанна хьайн веллачу стагана тӀера ахь нагахь санна сагӀина ахь хӀума лахь, и хӀума дахьаш маликех цхьа малик догӀур ду хьуна оцу каш чохь волчунна, нуьрах дина долу шун чохь цунна и совгӀат дахьаш, и мел бахьаш цунна, цунах делла долуш долу совгӀат, и сагӀа дахьаш. ХӀай хьанех, хӀай каш чохь волуш волу хьанех, эр ду боху оцу малико, хьан охӀлано, хьан гергарлуш наха хьуна даийтина совгӀат ду хьуна, хьаэца хьайн совгӀат, эр ду боху цо. Оцу совгӀат юха цунна дӀаделлачохь, оцу нур чохь, оцу чохь, оцу каш чохь, цунна каш шордийр ма ду оцу совгӀато. Цунна чохь долуш долу, каш чохь долуш долу нуьре дийр ма ду цунна боху. Оцу стага, веллачу стага эр ма ду цунна боху цунна. Оцу сийлахь волуш волу АллахӀ оцу сан охӀланах, сан гергарлучу нахана уггар дикачух диканиг бекхам бойла оцу стагана аьлла доӀа дийр ма ду боху оцу стага. Оццул кепара хазахетар ма ду оцу велла волуш волу стагана, шена цунах ял кхаьччахь цунна боху. Вай беллачу нахана дийр долуш долу диканех дика ду иза. Вайгара беллачу наха, вайгара сатосур долуш долу Ӏамалех Ӏамалш яра царна тӀера сагӀина вайна хӀума ялар. Я Къуръан дешна мел войла вай, я зикар дина мел войла вай цунна, я цунна доӀа дойла вай, цунна геч дойла аьлла йолуш йолу Ӏамалех иза яра вай. Амма вай тахана кешнаш керта вай зиярте вай дахар. Амма хӀинца дуьйна дӀа гӀолаш ду те, амма кешнийн керта аьлла-кх вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Шу оцу кешнийн кертара шу дахар, шу тахана шайн дукха безаш болу шайн нах, уллера накъост, ваша, да-нана, шуна уггар дукха безарш, уьш шуна хьан уллера дӀакхелхина шуна шайн гичахь, шун дегнаш кӀадлур ду шуна, валар дагадоуьйтуш меттиг ю шуна, шу вовшийн кӀеда хиларш, кӀеда хуьлуьйтуш йолу меттиг ю шуна, и кешнаш цига волаш аьлла-кх вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма вай цу кешнийн керта вай дахча, вай цу кешнийн кертахь цу беллачу нахана дийр долуш долу диканех, вайх цунах пайда бер болу цхьаъ далахь, цунна тӀе а дахана, вай Къуръан дешна, и зикар дина, цунна мел белла, цунна Деле, цунна гечдар дехар. Оцу велла волуш волу стагана дика болх цхьаъ и бу цунах. ШолгӀаниг вай пайхамар аьлла дара, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна царна тӀехӀиттичахьа, вай я дегнаш вай кӀаддалар, вай дийр долуш дуй вайна хаар, оцу кешнийн кертахь арахь мел дерг цигахь диса а дисина, ша кху кешнийн кертахь вуьсур хилар, оцу дуьненан хӀуманах ойла яр, оцу дуьненан ша эхартана дӀакхалха везаш вуй ша хаар. И хӀума вайн самаяйтар дара вайн цунах. Кешнийн кертахь Ӏийсамаш бу. Кешнийн кертахь чарташ кечдеш, кешнийн кертахь баьрзнаш кечдеш. ХӀинца деношкахь мел кешнийн керта вахана, тӀетаьӀӀина кешнаш ахка а охкуш, баьрзнаш ирхбахьаш, хьалшарбеш, ухьоькхуш, гена бовлуш хьовш, нисдеш, ша гуттар а къахьоьгуш бохкуш бу. Зударий иштта дукха хьолахь болу дела, цаьрга хӀума ца олуш, со чекхволуш, цхьа стаг ву-кх ша дӀа а хӀоьттина. Гуттар а волуш ву иза. Гена а волуш, хьожа и цунна охьатоӀий, ша и санна маьӀанаш гуттар а чӀогӀа кечдеш ду цо. Делахь, хӀокху хьанехана, и зударий хилча, цаьрга дийца хӀума дац, сан баьрчча стаге хӀара алий ас, хьанех боху ас. Оцу веллачу стагана пайдехь дац цунна ахь и дийриг. Оцу каш барза иштта кепара иштта кечдар. Гуттар а цхьа иштта ирха а бина, цхьа лекха бина цо и барза, ахка а ахкина шаьрий. Цхьа буц яц цунна, гуттар а ухьоькхуш волуш ву и цу тӀехь. ГӀеххьа суна и мохь хьоькхуш. Хаьа суна, суна айса лелор хӀун ду хаьа хьуна. Дукха дуьйцу суна Ӏуьллучо шена хетарг дуьйцу, ахьа хьайна хетарг дуьйцу боху цо соьга. Суна вуьйш стаг вац иза. Ас боху хьанех, хьо мах белла олуш ву, я кху юьртара ву хьо, суна вуьйш стаг вац иза. Аса боху, эцу метта лаьтташ болу и каш барза иштта даьржина хила безий боху. Валлахи, нагахь санна вай жайнахь дерг дийцахь, цхьа шар, ши бара, хӀоккхул хьалай аьлла вай пайхамар. Хьо муьлхачу меттехь бусалба динехь вай хьажа жайнашка хьаьжча, цхьа ши бара вай лаьтта каш барза айа йиш йолуш ма бацара иза. Амма вай хӀунда ойу, вай лакха баьрзнаш сен ду вай? Нагахь санна латта и гӀомарца и далахь, и охьа ца таьӀа, вай лаьттанаш охьатаьӀаш ду. Вай нагахь санна барза хӀинца беш санна вай лакха и ца бичахь, и латта шерашкахь охьатаьӀаш, охьатаьӀаш цигахь кӀегнаш боллур бу. Цундела вай лекхо барза бой, цул тӀаьхьа хан мел йолу и каш барза охьабоьдуш бу цунна. Вай кешнийн баьрзнаш чурташ, гуттар дезнаш, вайна деана долуш долу, дӀахьаьжча, мраморш, керла тӀулгех, гуттар кечйинаш. И, валлахи, иза каш чохь, иза каш, вай чурт хӀоттар, цунна маьӀна хӀун ду? Хьайна тӀе вахана волуш волу стаг хьуна вовзар бен, кхин билгалон бен ма дац и чурт хӀоттар. Ахь муьлханиг хӀоттийчи, оцу велла волуш волу стагана ахь мел боккхуниг ахь дешех къийлар ахь и чурт тӀулг балах, оцу веллачун диканна деш ма дац иза. Вайна, сай велла волуш волу стаг сан таро ю, сан аьтто бу, ас нахана хьалха сай веллачу стагана хӀара алар, хьуна дуьнен чохь кхечарна хьалха цхьана дозаллин доцург, оцу веллачун дика болх бан гӀерташ ма вац. Тахана, нагахь санна оцу хьайн веллачу стагана ойла еш хьо валахь, и наха хӀоттийна болу тӀулг хӀоттийна хьайн билгалон. Хьайга ахча долуш валахь, оцу веллачу стагана дика болх бан хьо лууш валахь, и чуртана луш долу ахча ахь цу стагана тӀера сагӀина лахь, хӀинца вай ма-аллара, Делан Элчано вай ма-аллара, оцу велла волу стагана цунах ял дӀакхочур йолуш болу белхах ма бу иза. Зудчо боху, шен гергара цхьа нах бара боху. Ша жималехь ша чӀогӀа дукха лелийна, шен чӀогӀа безам болуш нах бара уьш. Ша лаха а лехна, уггара безнаш, уггар механа лакхарнаш нах лехна, оцу нахе кешнаш тодайтина ша боху. Цара юха сурташ даьхна хьадахкийтина, ой, ма чӀогӀа хаза кечйина дара цара и, ма чӀогӀа иштта кечйина дара и кешнийн баьрзнаш, ша хӀинца тох ю-кх бахара. Тохо мичахь ю цуьнан? Оцу нахана дика болх бина, оцу шен гергарчу нахана дика болх бина тохо ю цуьнгахь? Я шен нахана хьалха ас хӀара сайн кешнийн баьрзнаш тодайтина аьлла, нахана хьалха дозаллин тохо ю цуьнгахь иза? Нагахь санна оцу шен белла болчу нахана дика болх бан гӀерташ и хиллехьара, и ахча сагӀина царна и деллехьара, царна и цунах пайда хир ма бара, амма хӀинца цунна шена тохо а хилла, оцу беллачохь цхьа хӀума а ца кхаьчна цунна. ХӀунда аьлча цунна мел чӀогӀа и кешнаш кечдарх, валлахи, оцу чохь волчарна цхьа а хӀума кхочуш ма дац цунах. И цо баьрзнаш кечйинера аьлла, цо мел чӀогӀа деза чурт аьлла дера. Тахана вай нагахь санна, и дукха хьолахь вай лелош дерш зударий ма бу. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха хьолахь кешнаш керта баха ца магадара, и зударшна кешнийн керта бахчахь, цара лелош долу дукха хьолахь цаьргара хьадолуш ма ду иза. Церан къийсамаш цаьргара хьадолуш ма бу. Цхьана зудчо бах, ша кешнаш керта а йохна, барз цӀанбинера шаьш бах. Ша-ша болу эрз тӀера дӀа а даьккхина, ух дӀа а даьккхина, шаьш чӀогӀа каш барз шайн тобира шайн гергарчераш. Неханаш иштта Ӏаш лаьтташ дара хьуна уьш бах. Ва хьанал боху ас, хьо цига хӀинца бен яхана а яц, хьо хӀинца яххалц хьайнаш ма лаьттара иштта Ӏад. И ша цӀанйина яьлчахь кхечарна юкъахь, кхечарна уже юьйш иза. Цхьаъ йолу, дӀа а хӀоьттина кешнийн барз доттар тобеш йолу иза. Ва хьанал боху ас, ва хьуна хӀара ца мега ца хаьа. КӀант ву цунна дӀаваьлла. ХӀара хьуна мегаш доций, оцу тӀехь буц хьалаьцча хьуна хьайна пайдехь юй ца хаьа хьуна. ХӀара кашан барз тӀера буц дӀа а яьккхина, хӀунда до ахь и наха дийриг, хӀунда до ахь оцу веллачун ахь ойла еш яц хьо цунна, цунна дика боху цунах хир бац хьуна цунах аьлча, цо бах: Ва Дела, оцу массо а гонах мел дерш иштта кечдина гичахь сайниг цхьа дӀакъоьстина лаьтташ санна вара бах. Хьовсийша цара еш йолу. ВаллахӀи, тӀаккха а ма яц цу веллачун ойла еш ма яц иза. ТӀаккха цо еш йолу ойла хӀун ю? Наха шайнаш до, аса а дийр ду аьлла, нахана царна яхь лаьцна, оцу веллачу стагана ойла еш ма вац и цхьа а цара. Вай нагахь санна и зударий, вай чохь болуш болу вай зударий, вай нагахь санна вай дола ца далахь. Вай нагахь санна и зударий совца ца бахь. ХӀораммо шен-шен чохь болуш болу зударш, и вай мегаш доцуш долу хӀума оцу кешнийн кертахь, цара лелош долу хӀума, вай уьш совца ца бахь, вайн керста кешнаш, вай бусалба кешнаш къаьсташ хир дац вай. Дагестане ваханчун уллехь керт бен йолчу бусалба керстийн кешнаш ду, оцу памятникаш цу чу хьаьжча, оцу тӀера дезаш ца деш, хьуна хӀара бусалба ду я керста ду ца хууш. Оцу кепара памятникаш, мраморш, церан шадерг ду-кх церан цигахь. Оцу хьоле тӀе дер ду-кх вай тахана. Лам чоьхьара лахахьара цигара кешнаш ду хьаста чукхоьссина сурт. ВаллахӀи, до того кечдина кешнаш ду уьш. Поппарш хьаькхна, сован маьӀайчу нисдина, цара мога даьлла цигахь, цигахь сеца ца долу уьш. Вайна юкъахь хӀинца даьржаш ду иза, вай нагахь санна и даржале, вай нагахь санна вай зударий, вай совца ца лахь, вайна юкъахь и даржахь, вай и цул тӀаьхьа вай сецалур ма дац иза. ТӀаккха хӀун пайда бу хьуна вехаш волу стагах, миска стагал хӀун дина гӀолехь ву иза оцу каш чохь бах? Оцу каш чу вина веллачул тӀаьхьа АллахӀ Дала цу ша йина йолуш йолу Ӏамалш, и вехаш валахь, и къе валахь, ший и цхьатерра ма ву уьш, оцу каш барз тӀехь вай мел чӀогӀа вай кечвеш балахь а бах. Оцу велла волуш волу стагана пайдехь долуш долу вай пайхамар ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна пайдехь хӀун хир дара те аьлча, вай пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь дӀавоьдуш оцу шина каш барз тӀехь, ши каш барз гина цунна, шен асхьабашка аьлла-кх цо: оцу каш чохь волуш волу ши стаг, шуна гергахь доккха хӀума даьлла дац цаьргара, амма Далла гергахь доккха хӀума ду цаьргара даьлларг. Цхьа хьакъ гӀуллакхах цӀанвар ледарло лелош вара, шолгӀа нагахь эладита дӀасаьрга хьоьхуш вара. И бахьана долуш АллахӀ Дала царна Ӏазап луш ву аьлла. Бусалба ши стаг ма ву и шиъ. Бусалба ши стаг ца хиллехьара, Делан Элчано иштта эр ма дацара, и керста хиллехьара. Амма цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха хьадисаш ду цунах, цхьана хьадисашкахь ши га даккхийтина, хӀоранна цхьацца га доьгӀна аьлла цунна каш барз тӀе. ШолгӀачу кхечу хьадисехь цхьа га даккхийтина, юкъа ах даьккхина, цхьацца га барз тӀе доьгӀна цунна. Вай пайхамаре хаьттина сахьабаша: «Я РасулаллахӀ, оцу каш барз тӀе га стенна доьллина ахь?» аьлла хаьттича, вай пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Бецо сийна мел ю, АллахӀан тесбехь деш, Дела хьехош и буц», аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Дела хьехочу метте Делан къинхетам буц, оцу каш барз, оцу буц сийна мел ю, цо тесбехь деш, оцунна Делан къинхетам боьсчахь, оцу каш чохь волу стагана цунах паргӀато ялан сатесна дина ша аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Ӏеламнаха бах, Делан Элчано ша сатесна дина бохуш долу маьӀна, Дала Къуръан чохь ма бах. Делан Элчанан багара хьадолуш дерг ша даг чу тесна бен ма дац цунна, ма бах Дала Къуръан чохь. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ша сатесна аьллехь, оцу велла волуш волу стагана цу хӀуманах пайда болуш ца хиллехьара, Делан Элчано аьлла хир дацара и бах. Цундела вай велла волуш волу стагана оцу бецан каш тӀехь йолуш йолу буц гӀоле йохна, дакъаделла ух дӀадаккхар ша дара, цунна тӀе воьдуш волу некъ цӀанбар ша дара, амма цу тӀе сийна буц яьллачул тӀаьхьа, оцу велла волуш волу стагана хьо дика болх хилийта хьо лууш валахь, оцу тӀехь буц ялийтахь. И каш барз нагахь санна, и барз вайна къаьсташ балахь, цу каш барзана тӀехула дуьйладелла вайна ца лелархьама, вай и каш барз латто беза вай, оцунна и дӀашарделлачохь вай и ца хууш, ца дитина. Цу, ахь нагахь санна, хьо и каш барза гӀехь, и баьржина и хиларх, и битахь, и шир даритахь и каш, оцу велла волуш волу стагана битахь и бай цу тӀехь. Цундела вай нагахь санна, и хӀума вай само йина, и хӀума вай нагахь санна вай цу тӀехь юха ца даккхахь, духуш долуш долу чурташ нагахь санна вай, Делан дуьхьа нагахь санна вай лелаш далахь, оцу веллачун дика болх хилийта вай лууш вай нагахь санна далахь, вай ГӀеххьа болуш болу тӀулгах вай кхачо йийр езаш ду вай цунах. Совнах харжанаш йинча, цунах исраф ма олу цунах. Исраф бохург хӀун ду? Ахь хьуна цхьа а пайда а боцуш, просто дӀакхуьссуш йолу хӀума, цунах исраф олу. Дала Къуръан чохь ма боху: «إن الله لا يحب المسرفين». Баккъала АллахӀ Дела исраф дезаш ма вац, исраф деш болу нах дезаш ма вац, ма боху Дала. Цундела вай исраф дар, эрна и ахча дӀасакхийсар вайна хьарам ма ду, Дала къематдийнахь вайга хоттур долуш ма ду, оцу веллачу стагана и пайдехь дацахь, вай дерриг исраф ду-кх вай тӀаккха. Оцу сийлахь волуш волчу АллахӀа вай нийсонан тӀехь нисдина, вай динехь нийса ду бохуш хӀуманна тӀехь хӀара делахь, хӀара нийса делахь, хӀара хӀума ас дӀалелор ду аьлла, цунна тӀе а нисдина, вай цунах пайда а эцна, дӀадахьа хьекъал, хьикмат лойла вайна сийлахь волуш волчу АллахӀа. АллахӀ Дала вай марханаш къобалдойла. Вай йина йолуш йолу Ӏамалш АллахӀ Дала къобалйойла вай. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة.